Hong pai mi khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Khai le tuni sun in ah tha i lak khop nang in ah bang lunggulh ka hiam cih leh singlamteh, Jesu Khazih singlamteh thu khatvei lungngai kik leng cih lunggulh ing. Singlamteh i cih pen i theihtheihsa mah bangin ah tun i ngawng ah awk in ah, singlamteh khong khai liklek in ah, i khut khawng ah singlamteh lim khong khai liklek in ah hoih i sak, hoihsa i hih manin ah, kipahpih i hih manin ah, tua singlamteh limte i suan, i soih, i kongbiang bang tungah suang in ah, i biakinn tungah suang in ah, tua singlamteh i muh ciang, aw, hih bel ci-in ah, Tapidaw hi ei, hih bel Khristian hi ei ci-in ah, it in ah, it pah, it pah thei hi hang. Inn tungah singlamteh khat a kisuan leh haksatna tuak leng zong a lut ngam a, huhna a ngen ngam ding zah dongin ah, hih singlamteh hangin ah khat le khat kitelsiam hang a, khat le khat ki-itna hong neisak, hih singlamteh pen bang hang hiam cih pen tuni in ah lungngai kik leng a ut hi. Nidang in ah singlamteh thu a kigen nak leh mipi a linglawngsak, a dipkawsak hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh pen a kipahhuai na hi het lo in ah, misiate, damiate, mithatte, dan piakna, tuate kithahlupna, tuate kikhailupna ahih manin ah, singlamteh thu a kigen ciangin ah mipi lungtang ah dipkua in ah, aw, tu tungin ah kua ai tam maw, bang a mu ai tam maw ci-in ah mipi a linglawngsak singlamteh hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih singlamteh tungah hong kikhai takteh mipi adingin suahtakna, halleluiah, cidamna, amen, halleluiah, hauhna, a bukim gupkhiatna i ngah nading Jesu Khazih in tua singlamteh tangthu hong hel in ah, tua Jesu Khazih sihna singlamteh hangin ah tunin en bangteng ngah i hiam ci-in ah, i nuntakpihsa thu ahi phial zongin ah a thakin ah lungngai khawm leng ut ing. Phet nambat khatna ah tua singlamteh hangin ah bang na kisem hiam cih, Efesa a lian 2 a neu 16na sim ni. Efesa a lian 2 a neu 16na ah, Khrist in singlamteh hangin kilemlohna thatin tua mi pawl nihte pawlkhat bek suaksakin Pasian tawh kilemsak nading ahi hi. Tua mah Kolote sungah a lian 1 a neu 2 ah tua mah tawh a kammal kibangin ah, Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih takteh a khatna bang na sem hiam cih leh, a kilem lo mi nih kilemsak hi ci. Gal lem nadingah Jesu Khazih singlamteh tungah hong si na na hi hi. Khatvei hong sim nuam lai ing. Hong sim pha ning. Khrist in singlamteh hangin kilem lohna that ci. Khazih in singlamteh hangin ah bang that hiam cih leh kilem lohna that hi. Amen. Halleluiah. A khatna bang kilem lo hiam cih leh Pasian le mite ngiat kilem lo. Koi ah kilem lo hiam cih leh Piancil a lian 3na en lehang, i kilem loh manin ah hong hamsiat suk niknek hi. Piancil Lai Siangtho sungah en lehang Pasian in mi hong bawl in ah, Adam le Eva ci ni, hong bawl in ah, na zong sep a kul vet lo, Eden huan ah nek ding singgah a namkim, a khum, a thuk, a phan, a tuamtuam singgah namkim omna huan sungah a na koih. Bek tham lo in ah Pasian pen hawh zel in ah, Pasian le mite pen nai takin ah, suakta takin ah kilawm ta in ah, a kihawh den, a kilawm ta, a kikhawl ngiat. Hi napi in ah Pasian in i theihtheihsa bangin ah, hih singkung i gahte na ut ut uh ne un, tuate tawh kivak un. Ahi hang, huan laizang a om singkung ne kei un aw, ci-in ah Pasian thu pia. Thu pia in ah amau zong tua ci nuntak hi napi in, ni khat ni-in ah Lucifer in i theihsa ahih manin tom gen ni. Lucifer in ah ganhing khempeuh lakah a ngiansiam penpen dingin ah gul hong teel in ah, a ngiansiam penpen gul tawh tua mihingte le Pasian kikal ah thusim hong kankhia in ah, mite i neih hamphatna, mite i neih thupha, Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh lawmta bangah i kikholhna, i kilemna a susia dingin ah aman gul hong teelkhia in ah, Eden huan ah Pasian le mite kikhawlkhawm lawmta ah i omkhopna panin ah i kikhen nading gulpi hangin ne ken ci-in ah Pasian thu a piak pen gul, Pasian gal ahi Lucifer i sawltak gul in ne zo, ne un, bangmah ci kei nuteh, ne un, Pasian in ne kei in ci napi in ne un a cipa dawimangpa i thu hong man tak ciangin ah Pasian galpa i thu i man ni-in ah a thu i man zawk i to hi ta i manin ah en Pasian gal a a nei hi ta hiam? Pasian in tua mun panin ah thu mang lo i hih manin ah Eden huan panin ah i pu Adam le Eva na na hawlkhia in ah Pasian tawh mawhna hangin ah kigal nei in ah kilem lo in ah a om hi hang. Ahi hang ute naute, Mate a lian 1 a neu 23na, tua hong suak ding naungek pen a min Emmanuel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite hong omkhawm a cihna hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen mite kiangah hong lawmta nawn lo, hong hawh nawn lo, a gal i hih laitakin ah Jesu Khazih leitungah hong paisuk in ah mi le Pasian omkhawm kik ta hi ci-in ah a min Emmanuel kiphuak hi. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh i kilem loh laitak, Pasian gal a i neih laitakin Pasian mite kiangah hong hawh kik a tapa Jesu tawh leitungah hong paisuk a tapa Jesu tawh ei Emmanuel kik hangin ah ei Pasian tawh kilawmta kik thei ta. Tua pen Jesu Khazih in koi ah kicingsak hiam cih leh Efesa a lian 2na ah singlamteh tungah hong kikhai takteh Pasian le mite kikal ah kilem lohna that. Amen. That cih tak ciang si cihna hi ve. Mi khat kithat ve aw. Si hi tai ve maw, kithat cih ciang. Jesu singlamteh tungah a kikhai laitak a a si pen bang hiam cih leh nang le Pasian i kikal ah kilem lohna pen a si hi ta hi. Amen. Halleluiah. Kilem lohna kithat lum khin hi, si khin hi. Jesu a kikhai ni-in ah kilem lohna si ta hi. Tun nang le kei Pasian tawh kilem ta. Amen. Halleluiah. I kilem lohna gal a i kidona pen si khin ta hi. Tua singlamteh i sep bang hiam cih leh kilem lohna that hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Mimawh ka hih laitakin i cihcih mah tawh, galte ka hih laitakin a si pha tawh kei hong lei in hong damsak. Amen. Mimawh i hih laitak, galte i hih laitak Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih takteh Jesu Khazih a kikhai en i mit in i muh hang, i muh loh khat pen bang hi gige hiam cih leh Pasian le mite a kizom thei nawn lo, Pasian le mite a kigalbawl, i kilem lohna tua tungah a na that hi gige. Amen. Tua ahih manin tunin kilem lohna si khin ta hi. Amen. Kilem lohna si khin ta hi, kithat zo hi. Tua thu Topa Kha Siangtho in eite sungah hong tuh ngiat ta hen. Pasian Kha Siangtho i muak hi. Kha Siangtho aw, nangman na hong sem ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong dawn uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong dawn uh hi. Kilem lohna kithat khin ahihna kote sungah teci hong pang ta in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tun Pasian tawh kilem thei ta, kilem ta. Pasian tawh kilem ta. Fellowship thei ta. Kilawmta thei ta. Lawmta bangin kiho thei, sungtum thei ding, pusuak thei ding, Pasian tawh vaikum khawm thei ding. Jesu in singlamteh tungah i kilem lohna teng that ta hi ci a khatna. A nihna ah Kolose a lian 2 a neu 14. A lian 2 a neu 14. Eite langkhatah kilem lo a a om ngeina tawh kipawl kiciamna lai sumangin singlamteh tungah khen a, eite kikal sung pan a paimang hi. Amen. Eite langkhatah kilem lo a a om ngeina tawh kipawl kiciamna lai sumang hi. Amen. Hih pen a nihna a sep pen bang hiam cih leh nang le kei i mawhna, Pasian tawh kikala i kilem kilem lohna laipi ahi i tetti khan pitsi pen singlamteh ah sumang. Tetti khan pitsi kisumang ahih man om nawn lo. Singlamteh pan i ngah thupha pen bang hiam cih leh, kei le nang i mawhna kiciaptehna laipi singlamteh tungah sumang, mang cih ciang om nawn lo, kimu nawn lo. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I theihtheihsa mah bangin ah Martin Luther teci panna a bang hiam cih leh, Satan ni khat a kiangah hawh ci ve maw? Satan a kiangah hawh in ah laibu pen pua venvan hi tuak ai ve. Hei, Martin Luther, vantung gam tung ning na cihcih a siangtho mahmah Pasian, nang mawhna hih zahpi tawh bangci lut ding na hiam aw? En o, hih laibu teng nang a hi ei. Na mawhna kiciaptehna laibu hi ei, ci-in ah laibu pen lak in ah a ban a ban in ah lem in ah Martin Luther mawhna teng a ni a kha tawh a mun tawh kician takin ah mattan tento sitset hi tuak ai ve. Hih a man hia, nialna om hia, man mah, nialna om lo, lemto. Bu khat bei, a bu nihna hong pai, lemto, nialna om lo, a mawhna mah. Bu khat bei, tua dan in ah Martin Luther mawhna kiciaptehna pen dawimangpa'n kem sitset hi tuak mawk ai ve. Hih mawhna kiciaptehna lai pen ei a ding a dongtang mahmah hi mah tawh. Dawimangpa'n hih teng thauh to ten hen la hi leh, a siangtho mahmah Pasian mai i tun takteh tua mawhnapi tawh Pasian kiang a kilut thei lo ding mah hi, ute naute aw. I Pasian pen siang mahmah hi. Halleluiah. Amen. I Pasian siangtho mahmah ahih manin mawhna tawh omkhawm thei ngiat lo Pasian hi a. Nang i mawhna kiciaptehna lai, kei i mawhna kiciaptehna lai, tua a kisukmang kei a ahih leh Pasian tawh eite i kilem theihna om lo hi. Ahi zong Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih takteh nang i mattanbu, nang i mawhna ciaptehna mattanbu, tua a om pen sumang ci. Martin Luther in en o, hih mah ei, man mah, Satan aw, nong paina man mah. Ahi hang hih teng khempeuh Jesu si in sawp siang hi ci-in ah laitui san tawh ak keng pia in ah, Jesu si in a sawp siang hi a cih tak ciangin ah dawimangpa a cih nang thei lo in ah paikhia hi ci. Hih pen Martin Luther teci panna. Tuni in ah nang le kei pen a mawh lo hi vet lo, mawh hi hang. Nisim naisim mawh tangtang, mawh ngiatngiat hi hang. Nang le kei mawhna pen dawimangpa'n tha ngah mahmah in ah mattanten i mawh theihtheih nang zong lampi hong zongzong. A luahsuk mawhna, aw, tua ni in ah a lungsim panin ah mi a mudah ve. Mi muhdahna pen mi thahna, mi that mi van sungah nuntakna om lo, aw, a nungta lo ding phuai. Aw, tua ni in ah nu le pa mawhna bawl, aw, amah mawhna ei hiah ciamteh a nungta lo ding. Ciamteh, ciamteh in ah i lungsim ngaihsutna, i gamtatna, i luahsukna ciamteh phitphet in ah hih teng tawh Pa Pasian mai-ah midik hi na cihna, hihte mawhna ci a lak nuam ah a om dawimangpa kep phitphet tua mattan pen Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih takteh tua mattanbu pen sumang hi ci ve. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Dawimangpa'n zong mu nawn lo ding, Pasian in zong mu nawn lo. Amen. Amen. Jesu Khazih tawh etkhawm teh Pasian in eite mawhnate mu nawn lo, lungngai nawn lo ci mawk ai ve. Mu nawn keng ci, bang hang hiam cih leh singlamteh ah Jesu hong kikhai takteh tua lai teng sumang ci nungsang a mang ai ta ve. Sim theih nawn lo, let theih nawn lo, muh theih nawn lo in ah Topa Jesu in singlamteh tungah eite a dingin na hong sepsak hi. Hih tetti khan pitsi pen a thupi penpen hi, no zong tel nuteh. Na khat peuhpeuh, van kham sem maw, ahih kei leh bang maw khat i dingin ah kituat leh, mi in tua in van kham sem ei ci-in ah hong man hen la, taya khan dingin ah hong kai leh, tua van kham i sepna teci ding a van a muh theih kei leh hong zo lo ai ve maw taw. Sem ta kei lecin na kiangah te khat in na handbag sung khawngah hong guansak pak hen la, nambat lite bang na na guang suk ziau hen la, palikte hong paite a man nang a sung guang ziau lel hen la, hi leh palikte in i van teng hong check hen lai leh a sempa sang a van tua nambat li pen kua cawpuai sungah om hiam, kua handbag sungah om hiam, a kimuhna tua tetti khan pitsi pen a thupi cih pen i vekpi-a i theihsa hi. I zawhna, i lelhna pen tua teci nei maw nei lo, teci khan pisi om maw om lo. Tuni-in ah mawh nei hi mah hang, ahi hang mawh neite adingin Jesu singlamteh tungah hong sih teh bang pen hiam a sep cih leh, nang i mawhna kiceptehna mattan bu sumang hi ci. Amen. Om nawn lo hi tai ve. Mang sumang Pasian in ci, Lai Siangtho in a cihte a ci hi pah lel. Hih pen Pasian a pau hi pah lel ai ve. Topan ka tapa Jesu singlamteh tungah a kikhen ni, nang le kei kikal ah kilem lohna, ciaptehna ngeina tawh kipawl tua laipi sumang mawkin om nawn kei Topa hong ci ai ve. Halleluiah. Amen. Nang a zong om nawn kei, kei a zong om nawn kei. Bangin sem hiam cih leh singlamteh tungah Jesu i sep pen tua laipi a sumang hi. Tuni-in ah i mawhna thaman i thuak ding om nawn lo hi. Jesu in singlamteh tungah tua i thuak ding thaman hong kisik theih nading tetti khanpi si pen sumang zo hi. Amen. Guai aw, tua sang lungdamhuai zaw thu a om dia? Hih sang a lungdamhuai zaw thu a om hia, ute naute? Nang hih sang lungdamhuai na sak zawk thu a om hia? Om lo hi, ute naute aw. Nang le kei i mawhna teng khempeuh kiciaptehna laipi om nawn lo ahih sanga lungdamhuai zaw thu om lo hi. Halleluiah. Amen. Na lung a dam le awng siasia Topa tungah. Halleluiah. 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 Tuni-in ah ute naute, dawimangpa muh ah zong om nawn lo hi. Jesu in sumang zo hi. Kilem lohna kithat khin hi, si khin hi. Pasian le ei a kilem kik dingin Jesu in sem khin hi. Pasian tawh i kilem kik nadingin ah tetti khanpi si om nawn lo a, tun Pasian tawh a kilem ta hi hang. Jesu in sem khin hi. Hih thupha i vekpi a dingin a thakin tunin Topa mimal a dingin a thakin hong hingsak ngiat ta hen. A thumna le a tawpna ah Galati a lian 3 a neu 13na sim ni. Galati a lian 3 a neu 13na. Singkhuam tungah kikhaina a thuak mi khempeuh in hamsiatna a thuak mi ahi uh hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh bangmahin Khrist in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi. Amen. Hong zui un, ken hong ci ning in, ka nung panin ah hong zui le uh cin maw. Singkhuam tungah Singkhuam tungah kikhaina a thuak mi khempeuh in kikhaina a thuak mi khempeuh in hamsiatna a thuak mi ahi uh hi. Hamsiatna a thuak mi ahi uh hi. Ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh bangmahin Ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Khrist in eite tang dingin Khrist in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi. Thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi. Amen. A thumna ah Topa in singlamteh tungah a sep pen bang hiam cih leh hamsiatna, thukham hamsiatna pan eite hong tankhia zo. Singkhuam tungah kikhai mite, hamsiatna thuak mite, damiahte, gutate, mithatte, tuate bek a kikhai hi ci. Singkhuam tungah kikhaite pen hamsiatna ngahte hi ci. Ahi hang Pasian Tapa Jesu Khazih mawhna nei lopi, migilo hi lo, migi Pasian Tapa, mithatpa zong hi lo, damiah zong taih ngei lo. Ahi hang tua damiahte tawh, gutate tawh, mithatte tawh amah singkhuam tungah hong kikhai khop takte, Jesu Khazih singkhuam tungah a kikhai manin ah nang le kei i tungah om thukham hamsiatna khempeuh hong tan hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thukham hamsiatna dena i gen Eden huanah ne ken a cih ni-in ah ute naute i nek teitei manin ah, a kinek teitei ahih manin ah mawhna thaman sihna, mawhna thaman hamsiatna, pasal tungah, numei tungah, numei aw, nau na pai ding a, gimpi in na suak ding, na pasal in nang hong ukta ding hi ci hi. Pasal aw, nang hih bangin ah na zi hong khemna um na hih manin ah, tua kipanin ah leitang ka hamsiat hi ci mawk ahi ve. Leitang ka hamsiat hi ci. Leitang kisamsia ta, lingkungte ka posak ding hi ci, lingkungte posak ta. Nuntak nading gimpi in na nasep ciang bekin na nungta zo ding ci. Hamsiat sung ning ne. Numei kihamsiat, pasal kihamsiat, gulpi kihamsiat, i leitang kihamsiat hi. Ahi zong ute naute, Jesu Khazih singlamteh tungah hamsiatna thuak bangin hong kikhai takteh, nang le kei tungah hong tung ding hamsiatna khempeuh aman puakhia hi. Amen. Halleluiah. Nupite, nausuah gimna khong i laulau lai leh ei tungah om hi nawn lo hi. Jesu in puakhin zo hi. Tua ahih manin ah na suahtakna pen upna tawh na lak na san leh nang a ding hi ta hi. Hong kisepsak thu pen nang um in na lak ahih leh nang a suak ta hi teh. Ka nau cil ka neih ka suak in ah haksa mahmah in ah, ka suak ding ciangin ah inn dim zihziah in ah mi nong tutpih in ah, kha khat a phak in ah Topa nong hopih in ah tapa hong pia ding hi, a min ding thu ngen in hong ci in ah, a min ding thu ngen bang phuak peuhmah ding ka leh Topa ci thu ngen kawmkawm nung, Samuel ci ding maw, David ci ding maw, lungngai ngai ngai. Ahi zongin ah gimluatna tungtawn in ah, a pu in ah min hong phuak tak ciangin ah, Pasian nungta hi kei leh tutung ei hi ci het lo ding hi takteh, ka tupa min ding pen Do Sian Hing phuak ning ei ci in ah, a pu no, ka ute, ka inn lak upa in ah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh Pasian pen khuavak hi lo maw, Hing Len phuak ni ei ci in ah, a min no ding nangawn hong kiphuah teh ka lupna tungah, aw, hih ka gim pen min a thalawh kai ve maw ci in ah nuam mahmah hi. Gim cih takin ah a gim hi. Ka pastor, ka dawi in ah bang ci hiam cih leh, aman kei pen Pi ing ci in ah, Pi aw, hong hawm sawn ding hi. Eden huan hamsiatna a thuak hi teh. Singlamteh tungah Jesu in nausuah gimna pan hotkhiatsa hi. Na neih kik ciangin ah hih na suahtakna pen um inla pulak lak o hong ci. Kei zong nau ka neih kik ciangin ah, aw, nausuah gimna kei a ding hi nawn kei. Jesu in singlamteh tung hamsiatna puakhin ta. Nausuah gimna kei a ding hi nawn lo hi ci-in zong um in zong pulak, nisimin ah pulak mai hi. Tua ahih manin ah nausuak ding ci-in ka nuih vengvang sam lo a. A u zah in ah ken haksatna thuak nawn lo hi. Halleluiah. Tua dan mah ute naute, Malaysia leitang kong tun takteh, a cidam numei pasal in na sem a, nauno tano neite, inn a numeite mangning ne khang a, i pasalte gam sungah, a mel uh hong tun kik ciang, a mel uh bang hiam khat kilamdang liangin puang hiauhuau liangin mata. A mai kuh khua tuamtuam hong hi liangin. Gimpi a sem tantan lo a ne lo hi mawk ahi ve. Eden huan hamsiatna hi mawk ahi ve. Gimpi a sep tawh zi le ta vak ding. Ute naute, tua zah vanvan a kul loin upna tawh i lak theih leh. Halleluiah. Halleluiah. Sep ciang bek a ne ding na kisak uh leh hi kei. Na suahtak lam tel photphot in. Amen. Amen. Pasian in lampi tampi nei hi. Pasian in nang hong vak nading hih thu na tel photphot inla, upna tawh nang a dingin na na la photphot inla, tua khit takteh pulak lakin Topa phat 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 lel le hang. Muk i gah kine ding hi. Amen. Halleluiah. Hamsiatna hi. Leitang kihamsiat hi. Lingkungte posak hi. I leitang a hoih loh manin ah Malaysia leitang dong a tung hi hang a taktak in ah. Zomi, i Zomi it lua kisa in hi khawng i tunte Zomi itna lam mah kiphuahphuah in ah. Zogam a sanggamten tua zah a Zomi itna i mawk leng ciah ve ua ci se in ah. Cih ciangah koi koi tung ta leng i minam it mahmah hang cih pen kilang ahi ve maw? I minam hong it na hih ciang ua hih zah khua ul thapai a na sep teng mah uh inn lam a nong khak uh ciang ko a nak zo pan. I pawlpi a kinungta liailiai pan. I minam it maw taw. I mun nuamsa pipi a hi dong i tun pen bang hiam cih leh khawhsa i kham loh man hi zen ahi ve. I leitang a hoih loh man hi len ahi ve. I sipuai hoih loh i cih zong leitang hoih loh mah hi pah len ahi ve maw. Tedim ah kum 100 pawi in ah thusuak Lamka lam pan hong pai in ah, ko nung in ah Nanfa Lungte in hong sam in ah ka va pai uh leh tua thusuak neipa thungetna buk ah zong Muli ah zong va tung kha e. Tua thusuak neipa amah pen mipilpi khat hi in ah, bang hang a Zomite mun tuamtuam ah kikhai kikaikhawm hiam ci in ah Topa kiangah thu nget teh, buh kham lo cih thu ngai man in ah Topa kiang thu a nget teh, Zomi i Zogam ah buh pian nading thu ngai in ah ukna khaici sumvom pawlkhat hong tuhkhia in ah, Zomite i kithehthangna pen i leitang hoih loh man hi cih a phi Topan pia ahi ve. Ute naute, Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih takteh leitang hamsiatna zong a hing kik ta ahi ve. Amen. I leitang a hoih kik hi ta hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin khanlawhna a omna gamte tangthu na en le uh cin leitang ngiat in Topan lumlet cih pen za ding hi hang. Amen. Sasong tuamtuam ah zong teci panna tampi om hi. Tua ahih manin ute naute, hih khanlawhna pen Zomite le Zogam a ding le nang a ding le kei a dingah a omsa hi a, Jesu Khazih in singlamteh tungah leitang hoih kik nadingin zong na sem hi. Amen. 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 I pu i pa pana i luah suksuk hamsiatna teng zong Jesu in pua khin hi. Amen. Amen. Na nu le na pan nang hong hamsiatna nangawn Jesu in pua khin hi. Amen. Halleluiah. Amen. Na vengte hong hamsiatna zong Jesu in pua khin hi. Amen. Hazatnate nangawn gupi hi a, nang tung hong belh, hong belh dingin ngaihsun ken, a tolhkhia lo ding hi. Jesu in sem khin. Halleluiah. Amen. New you life ci-a i sisan zui-a natna na luah uh bang teng om ahi a, new you life ci-a na tung vua om natna na kihtak uh bang teng om ahi a, haihun natna maw, sikhum natna maw, sikhang maw, ahih kei leh khansihna maw na tangthu, ahih kei leh pasal pung ngiat lo maw, ute naute, ahih kei leh tapa nei thei ngiat lo maw, ahih kei leh pasal sun kici a, unaute tengah pasal a neute si pahpahte pasal sun kici maw tawh. Zi sun i cih ciang zi khat nei in si khat nei leuleu, si khat nei leuleu si. A u zong tua ci, a nau zong tua ci, cih dan maw. Na new you hong hamsiatna pen nang tung hong tung lai ding na sak leh hong tung nawn lo ding, Jesu in tua hamsiatna zong pua khin hi. Amen. Halleluiah. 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 Tuni-in ah ute naute, i thuak ding a om nawn kilkel lo pen i theih loh manin ah dawimangpa in hong khemkhem a om lai danin hong ngaihsutsak. Om nawn lo hi. Om nawn lo hi. A sem ding pan a sep ding teng zo ta hi. Singlamteh hanga Jesu Khazih sihna singlamteh pana i ngah, singlamteh pana a kisemkhia hih thupha suahtak nading kicing hi. Pasian Tapa in tua teng pua khin, Topa in a cih leh pua khin. Amen. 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 Topa in hi a cih leh hi khin. Amen. Amen. Sem khin a cih leh, Topa in a cih leh hi takpi. Amen. Amen. Hamsiatna om nawn lo a cih leh om nawn lo. Halleluiah. Amen. Tua na launa pen dawimangpa hi. Tua na kimawhsakna uh pen dawimangpa kiang pan hi. Sep ding khempeuh Jesu in zo ta. Sep ding khempeuh Jesu in singlamteh ah sem khin. Tuni-in ute naute, ei lampang pan bang kisam, kei a ding hi cih upna tawh nang a ding ai pengin la in. Upna tawh na san le nang ngah ding hi teh. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian le mite kikala kilem lohna pen si khin hi, kithat zo hi. Mite kikala, khat le khat kikala a om kilem lohna zong kilem lohna kici teng Jesu in a thahsa hi. Amen. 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 Nang sungah a hing pen bang hiam? Jesu sep zaw hing zaw maw? A lui zaw hing zaw maw? Tuni-in ah sanggam aw, Jesu Khazih i neih leh kilem lohna a thatpa i neih leh i sungah kilemna kumpi hong suak ding. Naungek Hosea sungah amah pen kilemna kumpi hi ding hi, kilemna kumpi kici ding hi. Amen. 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 Pasian Tapa Jesu Khrist Kha Siangtho nei napi-a kumpi na sungah bangin hong sem hiam? Nang sungah kua kumpi hi zaw hiam? Kilem lohna leh Jesu in a thahsa hi. Tunin a thakin Topa mai-ah tua kilemna kumpi na lak nop leh pai in Topa kiangah. Upna tawh na ngah dingin la in. Amen. Na mawhna kiciaptehna laipi Jesu in singlamteh tungah sumang hi. Om lai hi ci-a kisuang taktak na hiam? Kisuantakna tawh nang na kikhihkhih hiam? Pasian in a cih pen um pah le lang, aw ka mawhna kiciaptehna lai kisumang om nawn kei. Pasian mai-ah ka kisuan nading om nawn lo. Suakta tak maingal tak Pasian mai-ah lut thei ding hi ci-in na um suk pah lel hia, nang a dingin na deih hia? Na deih leh la in, a kisemsa hi, a om hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hamsiatna Jesu Khazih singkhuan tungah a kikhai teh, nang le kei tungah hamsiatna khempeuh pan hong tankhia ci ahih man tan zo hi. Jesu kikhai zo hi, si khin hi, kiphum a, sihna zong thokik zo hi. Zo khin ahih manin hamsiatna nang tungah om nawn kei. Na pu na pa khang pan na luahsuk uh zong om nawn kei. Nangmah mang kihamsiatna zong om nawn kei. Na tungah mite gupi belh zo kei teh, balte tung tui buah, tui sun bang lel ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nasia taka ka ci hong nat teh, Topan kha mite khat khit khat khat hong puak in ah, Topa nang lamah om in nang hong dal hi kei leh sihna mangpan hong vil hi ci mawk ahi ve. Hih teng pan ka ciah nung kum ka ciah lian in ah, ka lungtang a suangtumpi gikpi kikhai dan in ah, gim luaina nisim in ah a si ding in ah ka sungah sih kha launa om den. Kei le kei zong kei bang ai tam maw ci leng thunget theih dingin zong tuat khol lo in ah a om hi. Zan khawngin ui kap leh ka innkuanpihpa bang khawng liangin tua ui kap na zan a kei kai ve. Tua zah dongah a kiphal, a kipia, launa ka sungah om pen. Topa na mite hong puak, hong puak in ah, sihna pen ka tung panin ah lakhia in ah, kinotkhia in ah, kha gal deihtak hong kidopih in ah, tua kha launa le lungtang sungah a gikpi kilakhia in ah Topan suahtakna hong pia hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Dawimangpan hih banga Pasian kammal ka om mal khat mal nih i pulak pen hong hatsak ngiat hi mawk ahi ve. Hong that nuam. Gutapa pen gu ding, that ding, susia ding, ama ngaihsut pen tua hi lel. Tua pen gutapa in a sep. Ahi hang Topa eite lamah pangin, aman ei hong dalin hong hu ahih cianga. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Dawimangpa hong hatsatna zong Jesu in hong dalsak zo. Amen. I thukham zui zo lo a i mawh manin thukham hamsiatna i thuak ding a om teng khempeuh zong Jesu in thuak zo. Halleluiah. Amen. Sisan guizui natna, sisan guizui tuahsiatna, mi bat lohna, na tuahna guizui khempeuh zong tua tengah si khin ta. Amen. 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 Ute naute, a kisem ding teng Pasian lampang pan a man hi ta hi. Singlamteh a na khempeuh kizo ta hi. Nang na deih hia? Nang a dingin na la nuam hia? Na lak leh nang a ding hi pah hi. Amen. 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 Halleluiah. Lai na zong sa hiam? Na up na muan ngam zah na ngah ci lel hi. Tuni-a i suahtakna pen i lak zah pen a ngah hi lel hiam? Pasian in nang le kei a kibang a hong piak hia? A madawk peuh, a madawk tuam, a hau tuam, a siam tuam om ding a, a siam khat zong om kei. Nang le kei a kibang sitset a Topa'n a sep ding teng a sep hi. A late in upna tawh a la zahzah tam a late in tam a ngah hi lel hi. Amen. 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 Nang le nang kiniam ngaihsut in a sang tung lo dingin a kingaihsun zenzen ken, a sem ding pan a zawhsa hi. Amen. Na lak zahzah na ngah hi a, mi na bat kei leh nang tam a la lo hi lel hi teh. Na up na muan ngam zahzah Topa'n nang a ding a hong koihsak hi. Tuni-in ute naute hong zawn nuam ing. Hong zawn nuam ing. Tua suahtakna singlamteh ah Jesu sepna pen kei a dingin a thakin a la nuam ing a cite in hehpihna tawh na khut uh, na taklam khut uh hong lam vilvel dih uh. Amen. Halleluiah. Halleluiah.